بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Япэм дызыхэтауэ щытам дыхыхьэжыну нобэ Алыхьым жиӏэу щытмэ. Дауэ дызыхэтауэ щыта? А? Фикъхьымкӏэ дэнэ дызыхэттэ? А? Псым и ӏуэху ара? Псым и ӏуэхум дгъэзэжыну ара? Аращи, тӏэкӏуи а блэкӏам къыдгъэзэж хуэдэурэ дыхыхьэн зэмкӏэ гуэрхэм. Тэмэм? Псы дауэ жытӏат хьэрыпыбзэкӏэ? ماء. Куэд бжыгъэм иту? مياه. طيب. Андез зрипщтэ хъуну, итӏанэ гъусули. Гъусули кърипщтэ хъуну, модэ псыхэмкӏэ жытӏэри, зэмылӏэужьыгъуэу зыкъедблэкӏауэ щыта. Псалъэм и хьэтыркӏэ уафэм къикӏа псыхэр. Уафэм къикӏа сыт хуэдэ псы? Уэшх, уэс, уэпс, уэсэпс. Ауэ уэсыр ткӏуауэ щытын хуейт, ара? طيب, абы ехьэлӏауэ Къурӏэн лъапӏэм итщ Алыхьым уафэм псы къыхуригъэха фигъэкъэбзэн папщӏэ, фигъэкъэбзэн папщӏэ. Мис абы занщӏэу къыхощ ар. Псым а къалэныр зэригъэзащӏэр. طيب, щӏым и псыри, щӏым и псы сыт? Псынэ, псыкъуий, итӏанэ псыежэх, гуэл. Гуэлыр сыт? Дэ мис ауэдэу щытащ икӏи. Абы ехьэлӏауэ, абы ещхьу ахэр къыхэщу Къурӏэным итщ. Алыхьым щӏым уафэм псы къригъэхри, щӏым щызежэу ищӏащ жиӏэу. طيب. Абы щыщ дауикӏи тенджызыпсырикӏи. Тенджызыпсымкӏэ андез къапщтэ зэрыхъунум ехьэлӏауэ фощӏэж хьэдисыр, а? Къеупщӏат Пейгъэмбарым صلى الله عليه وسلم дэ тенджызым дытохьэри, псы мащӏэр къыддощтэ, يعني дихитфыну. А псы мащӏэ къэтщтамкӏэ андез къатщтэмэ, псы тхуэлӏэнущ. Аращи, тенджызыпсымкӏэ къатщтэ хъуну андез щыжиӏэм, дауэ къажриӏа Пейгъэмбарым صلى الله عليه وسلم? طيب, تمام. Абы и псы къабзэ, и псыхэлӏэри хьэлэлщ, я. Тэмэм? Абы къищынэмыщӏауэ, мокӏэ псыкъуийхэм ехьэлӏауэ, псыкъуийм итыр къапщтэ зэрыхъунум ехьэлӏауэ, пщӏэжрэ зыгуэр хьэдис псыкъуий гуэрым теухуауэ? Зы щӏыпӏэ гуэрым и цӏэ кърауэри еупщӏат. Пщӏэжрэ абы и цӏэ? Будаа, Будаа псыкъуийм ехьэлӏауэ. Тэмэм. Арати, лэу къажриӏар. Псыр къабзэщ, жиӏа, псы зыми фӏей ищӏ. Кӏуэ, зыхимыхъуэкӏам, нэгъуэщӏам езыр къабзэщ, жиӏэурэ. طيب, адэкӏэ пещэри, жиӏэс, уафэм къикӏа псымкӏи, щӏым къыхэкӏа псымкӏи, цӏыхум андез къищти, гъусул къищти хъунущ. Щытурэ зэкӏуэкӏауэ щытми, щытурэ зэкӏуэкӏауэ щытми. А? Зэкӏуэкӏар щыщ зэкӏуэкӏар. Тӏэ псым псым щытыкӏищ, теплъищ иӏэ, ара? Мэ, а? Фэ, мэ, фэ, итӏанэ ӏэфӏагъ, дыджагъ, ара? Урысыбзэкӏэ? Тэмэм. Мис ахэм зихъуэжауэ щытми, щытурэ, езыр-езыру щытурэ зихъуэжауэ щытми, абы щхьэкӏэ къэмынэу андез зрипщти, зрибгъэпскӏи хъунущ жаӏэ. Деджат абы. Ауэдэуи псым жи къабзэ гуэр хэзэрыхьауэ щытмэ, къабзэ гуэр псым хэзэрыхьамэ, апхуэдэпскӏэ андез къапщтэ хъуну, гъусули къапщтэ хъунущ. Къабзэ гуэр псалъэм и хьэтыркӏэ сабын. А? Сабыным щыщ гуэр хэзэрыхьа. Е жыгым къыпыщэщ тхьэмпэ хэхуащ. А? Мис ауэдэхэм щхьа къэмынэу псым андез кърипщтэ хъуну. Абы Пейгъэмбарым صلى الله عليه وسلم фэтхь махуэм щыгъуэ ящыщ ар. Фэтхьыр къызэӏуахын, текӏуэн. Лӏо зи гугъу ищӏ? Фэтхь махуэр. Э, Мэккэ къыщызэӏуахара. Абы щыгъуэ бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам шынакъ гуэрым кӏэ зигъэпскӏа шынакъым ит псы гуэркӏэ, а шынакъым хупцӏынэм щыщ гуэр къыкӏэрынауэ кӏэрылъ. Э? Къыбгурыӏуа? Э? Нтӏэ, зыщигъэпскӏакӏэ хъунура? Псым къыхэзэрыхьар къабзэ. Аращи, псыр абы фӏей ищӏым. А хьэдисыр Ан-Нэсаи и хьэдис тхылъым итщ. Тэмэм. Итӏанэ хупцӏынэ щыщ гуэр къыкӏэрынауэ щытмэ, тхьэвым щыщ кӏэрынамэ, псым зехъуэж. Зыгуэркӏэ зихъуэжыну, ауэ абы щхьэкӏэ къэмыну, абы щхьэкӏэ къэмыну. Къапщтэ хъуну андезикӏи, гъусулыкӏи. Итӏанэ Арэфэм щыӏэу муслъымэнхэр Пейгъэмбарыр саллаллаху алейхи вассалам я гъусэу зылӏ махъшэ къредзыхами, къеуами, сытми и пщэр зриудщ абыжми, лӏауэ щыта. Къэхъуа ауэдэ? Абы щыгъуэ лӏот жиӏар Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам. Псыкӏэрэ сидркӏэрэ вгъэпскӏ жиӏам. Сидр зэхэпха? Лӏо урысыбзэкӏэ сидрэ? А? Урысыбзэкӏэ сэ зэрысщӏэмкӏэ лотос. Щыӏэ ауэдэм? Мис ауэдэрэкӏэ моту зэхэзэрыхьауэ абыкӏэ вгъэпскӏ жиӏа. Сидрыр къыщӏагъэсэбэпыр япэрауэ мэ дахэ иӏэ, мэ дахэ къыпех. Итӏанэ фӏыуэ кӏэрегъэкӏ, яни сабыным, сабын хуэдэу къагъэсэбэпура. Фэри щабэ ещӏ, щхьэцри быдэ, быдэ ещӏ. Итӏанэ ар хэлъу лӏар ягъэпскӏэжи нэхъ. Мэ къимыщтэн щыщ нэгъуэщӏ гуэр мыхъун теухуауэ сэбэп мэхъу жаӏэ. Тэмэм? Сидр хэлъу щытмэ. Псырэкӏэ сидрэкӏэ вгъэпскӏ, и щыгъынитӏми кӏуэцӏыфлъхьэж, дыхумэ щывмыгъэу, и щхьэми зыри тевмылъхьэ. Аллахь Тэхьэлам ар къемэт махуэм тэлбие ищӏу къигъэтэджыжынущ. Зэхэфха хьэдисыр? Тӏэйб. Сыт дэ мы къыщӏэтхьам деж? Э? Къабзэ сидр хэлъ пэтрэ итӏани къабзэу къилъыта. Тэмэм? Ауэдэ къабзэу икӏи итщ хьэдис тхылъхэм, хьэдис тхылъихым итщ, тхылъихым итщ. Иӏэ псынщӏэу тхылъихыр. Ауэдэу жаӏэри иужьыр щӏэныгъэлӏхэм. Хьэдис тхылъихым итщ ар. Уэ къащӏэ. Схуэдэра? Тыри къэнащ. Ан-Нэсаи. Тэмэм. Мыбы мы тхылъыр зытхам Имам Малик и тхылъ Муаттаӏым итщ мы хьэдис жери къригъэжьа. Муаттаӏ жи зэхэфха Имам Малик и тхылъ тхылъра. Арати мыр къыдэзыгъэкӏам моди ищӏын хуеям, жиӏам. Тхылъихым щиткӏэ, тхылъихым итщ жиӏэн хуеящ, жиӏа. Тхылъихым щитым дей, абы уфӏэкӏым модэм итщ, жаӏэ. Мухьэ нэхъапэ. Сытмикӏи Умму Атӏие къиӏуэтэжауэ хьэдис итщ абы. Пейгъэмбарыр саллаллаху алейхи вассалам ди дей къыщӏыхьэри, дапщэщ къыщыщӏыхьар? И пхъур дунейм щехыжам щыгъуэ. И пхъур дунейм щехыжам щыгъуэ модэ къыджиӏащ къыщӏыхьэри. Щэ е тхуэ е нэхъыбэрэ вгъэпскӏ. Псырэ сидркӏэ. Псырэ сидркӏэ. Иужь дыдэм дей кафури хэфлъхьэ. Кафурыр зэхэфха? Кафур ар иджы дыху, дыхухэм щыщ гуэр. Камфор нэжи масло. Дауэ хэфлъхьэр? Тэмэм? Мыри модрей ипэ, ипэм ита хьэдисым ещхь. Ара? Ауэ жи, ауэдэ къабзэ хэзэрыхьам псыр псы щытыкӏэм иригъэкӏыу щытмэ, ирихуу щытмэ, абы андез зыкърипщтэ хъуну. Гъусулу кърипщтэ хъуну. Псым сыт и щытыкӏэ? Дэ зежу щыт, зежу. А? Мис а земыжэжу хъуауэ щытмэ, мо къызэрыхэзэрыхьам папщӏэ, ӏув хъуауэ щытмэ, хъунукъым абы андез кърипщтэ. Къабзэу щытыкӏми къыхэзэрыхьа. Къывгурыӏуа? طيب адэкӏэ иджы псым фӏей къыхэзэрыхьам иджы. Жи сыт? Псым фӏей къыхэзэрыхьауэ щытмэ, жи, псыр ежэхыу щытмэ, жи. Е и кӏыхьагъкӏи, и бгъуагъкӏи пщӏыуэ щыту щытмэ, жи, пщӏыуэ щыту щытмэ, жи. А пщӏыр дауэду метрми нэгъуэщӏми къытхыну. И кууагъкӏи къыщӏэбгъалъэмэ, ухэӏэбэрэ къыщӏэбгъалъэмэ, занщӏэу пщӏыр къыщӏэмыщу щытмэ, жи. Ар фӏей хъу, ар фӏей хъу. Къывгурыӏуа? Ар фӏей хъу. Псар зыгъуэтхыжынура? Кӏуэ и мэ, е и фэ, е и дыджагъ, ӏэфӏагъ жыхуэтӏар зимыхъуэжауэ щытмэ. Сэра жи. Къытыдогъэзэжри, псым фӏей хэзэрыхьауэ щытмэ. А зыхэзэрыхьар псы ежэхыу щытмэ. Псы ежэхым. Иджы псы ежэхыр сыт хуэдэу къызэрыдгурыӏуэну? ӏэмал имыӏэу псышхуэу щытын хуей. Хьэмэрэ цӏыкӏури, псыхьэлыгъуэ ежэхри. Ар йожэхыр, а? Иджы дэнэ абы и определение гуэр иӏэн хуейӏэ? А? Мис абы техуауэ зэтехуэкъым щӏэныгъэлӏхэм. Хэти цӏыхухэм ежэхыу къалъытэр ежэхщ. Мис мыр псы ежэх, ежэхщ хужыпӏэнущ жаӏэу щытмэ, зэра ежэхыр жаӏэ. А? Хэти зэ зэ уздыхэӏэбам де етӏуанэу ухэӏэбэжмэ, япэу къыпӏэрыхьар етӏуанэу къыпӏэрымыхьэжмэ. Къывгурыӏуа? Къывгурыӏуа? Мис ауэдэу щыщытмэ, ар ежэх жаӏэ. А? Ежэх ухоӏэбэри, етӏуанэу ухэӏэбэу щытмэ, ар дыдэр бгъуэтыжыну, абы щыщ бгъуэтыжыну, зрихауэ щытми. طيب. Хэти зы чы, зы чымпэ, я мэкъу сытым щыщ ӏыхьэ гуэр, зэуэ ирихьэхыу щытмэ, ар ежэхыу пхужыӏэнущ ар. Тэмэм? Ауэ нэхъ ипэ итыра мы нэхъ къыхахыу щытыр? Ипэ итыр сыт? Дэ мис мыр ежэх, жыхуаӏэр ежэхыура? Е, е. Ар ежэх дыдэра? Е ежэхым ещхь. Ежэхым ещхьыр инра. Иту, ауэ ину. Мис а иныр дауэду иджы къызэрыплъытэнур? Мис абы теухуауэ зэтемыхуэныгъэ щыӏэ. Аргуэру. Хэти зы щӏыпӏэм дей бгъэхъеймэ, модрей лъэныкъуэм зимыгъэхъейуэ щытмэ, ари инщ. А? Къывгурыӏуа? Ауэ а зыгъэхъейкӏэ дауэду? Уи ӏэр ауэ сытми хэптхьэщӏрэ, зэ зигъэхъейрэ, модрей зимыгъэхъейуэ щытмэ, ар уже инщ. Ауэ уи ӏэракъым зытещӏыхьар атӏэ. Андез къыщыпщтэкӏэ, а лэжьыгъэ щыплэжьым дей, модреймкӏэ зимыгъэхъейуэ щытмэ, ар инщ. Ауэ гъусылра зытещӏыхьар жызыӏи щыӏэ. Дэ псы итхэм нэхъыбэу ахэр къызэрагъэсэбэпыр гъусылщ дэ. Ар гъусыл къыщыпщтэкӏэ, зыщӏыпӏэ деж щытрэ, модрей зимыгъэхъейуэ щытмэ, ар инщ. Ауэ ахэр къэщӏыгъуей, благъэ зэхэдзыгъуейуэ щыт цӏыху цӏыкӏум къахуэбгъанэу щытмэ, цӏыху цӏыкӏум къахуэбгъанэмэ, щхьэж езым зэрыхуейм хуэдэу, зыгуэр ищӏыну. Аращи, щӏэныгъэлӏхэм мис гуэр тращӏыхьа, мис мыра. Зэбагъэ къыхэхыжауэ зы бжыгъэ гуэр тращӏыхьа. Мис гъуэгурыкӏуэм ещхьщ ар. Гъуэгурыкӏуэм 83, 85, 90 мис ауэдэу зэрытращӏыхьам ещхьу мыбдеи тращӏыхьа. Модрейр къагупсысауэраӏым а 83, 85 жиӏэхэр. Атӏэ, а бегъымбарым саллаллаху алейхи вассаламым и гъуэгу зытеувэу щытахэр къалъытэри, цӏыхухэр щхьэж зэрыхуейм хуэдэу иримыджэгун папщӏэ, мис мыр жари ягъэувауэра. Мыбдеж апхуэдэ и бгъуагъыр пщӏыуэ жи, и кӏыхьагъри пщӏыуэ щытынщ. Мис а пщӏыр ӏэблэкӏэ, ӏэблэ. ӏэблипщӏ, ӏэблипщӏ. ӏэблэ дэнэ? Дэнэ? 5 метров, да? По локоть, да? Ау. ӏэблэр мис мы ӏэфракӏэм нэс. А? Мис ӏэфракӏэм нэс. ӏэм щӏэдзауэ ӏэфракӏэм нэс. Мис мы. Кӏуар хуэгъэфэщауэра, мис а щыгъын сытхэр къэзыпщ, лъэкӏ сытхэр зыпщым езым яӏэ. Сыту жыпӏэу щытмэ, зы 70 сантиметр щымыкӏ. Сантиметр блыщӏ. Ауэдэрэ пщӏы дапщэ хъурэ? А? Метрибл хъурэ? 70 сантиметр пщӏыкӏэ бгъэбагъуэм 700 сантиметр, ара? Метрибл хъурэ? Нтӏэ, и кӏыхьагъри и бгъуагъри мис ауэдэу щытмэ, ауэдэ псы иту щытмэ, мис ар псышхуэу къэлъытэ. Ара? 10 на 10 квадратнэу къибдзу щытмэ, дапщэ ар и кур? А? Сто хъурэ? Дэн щыӏэ? 10 на 10. Да, 100 квадратных сыт? Локтей. Ара? Мис ауэдэу щытмэ. Тэмэм. طيب. Мис ара ину къалъытэр. Итӏанэ модэ хьэдис гуэри щыӏэ, мырикӏи абы хуэпхь хъунущ жаӏэу щыӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам жиӏащ, хэтщи псыкъуий къитӏми, псыкъуий фощӏэра? Хэт псыкъуий къитӏми, щӏыпӏэ дей щӏырэ хуит къащӏри къитӏа. Мис мыбдеж хуитщ къэптӏыну. Абы а псыкъуийм и хъуреягъыу зирагь плӏыщӏыр езым ейщ. Зирагьыр а ӏэблэ жыхуэтӏара, ауэдэу плӏыщӏыр ейщ. Яни абы къриубыдэу нэгъуэщӏ зыгуэрым зыгуэр къитӏыну хуиткъым жиӏэурэ. Ар абы мис ари тӏэкӏу абы хуэпхь хъунущ жаӏэ. Ауэ а плӏыщӏыр именно модэрэ зэпыгъэувауэрэ къэплъытэн хуейуэра, итӏэ зэрыжытӏам ещхьу хьэмэрэ зы лъэныкъуэмкӏэ плӏыщӏ щыӏэн хуейуэра. Арауэ жаӏэ нэхъ зытрагъакӏуэ зы лъэныкъуэмкӏэ плӏыщӏ, зирагь плӏыщӏ, мис модэу щыӏэн хуей. Аращи, мыр абы хуэкӏуэкъым апхуэдэу мы хьэдисыр нетӏэ жытӏам. Тэмэм? طيب, и кууагъэр-щэ? Нур дэбгъэуей жыпӏэ. И кууагъым теухуауэ сыт жытӏар? Къыщыщӏэбгъалъэкӏэ и лъабжьэр къыщӏэмыщ. А? Къыщыщӏэбгъалъэкӏэ и лъабжьэр къыщӏэмыщу щытмэ, апхуэдэ псым фӏей хэхуауэ щытмэ, фӏей хъуӏым псы. Фӏей хъуӏым. Псыр фӏей хъуӏым. Тэмэм? Яни зэрыхэхуа къудейм папщӏэ фӏей хъуу къэплъытэкъым жиӏэура. Ауэ абы нэхъ мэщӏатэмэ-щэ а псыр. А? Фӏей хэхуатэмэ, занщӏэу фӏейуэ къэплъытэнут. Ауэ мыбдежым деж зэрыхэхуа къудейм щхьэкӏэ фӏейуэ къалъытэкъым. Кӏуэ, сыт жиӏэ? А? И мэр, е и фэр, е и ӏэфӏагъыр зихъуэжауэ щытмэ. Е, е щыжиӏэкӏэ абыхэм я зыгуэр зихъуэжауэ щытмэ, а? Псыр фӏейуэ къалъытэр. Тэмэм? Итӏанэ абы дежым деж щхьэхуэу къехь зыгуэр ари пщӏэмэ лей хъуну. Псы урихьэлӏа иджы. И фэм зихъуэжа, и мэм зихъуэжащ. Ауэ щӏихъуэжар пщӏэкъым, сыту пӏэрэ къызыхэкӏар жыпӏэу. А? Къапщтэ хъуну ауэдэм жадэс? Хъуну? Лӏо щӏэхъуну? А? Ауэ ар жей нэгъуэщӏ другой вариант. Дей хъуну мыхъуну? Дауэдэу зэрыхъуар? Ирихьэлӏауэ щыта абы. Амр ибн Ас арата, ицӏэхэр мис абы еупщӏат зыгуэрым и Псы зригъахъуэ гуэрым ирихьэлӏати, мыдэ хьэкӏэкхъуэкӏэхэр хэфыр, жери. Арати, Умар къэпсалъэри къыжумыӏэ, жери, жиӏэ. Къыжумыӏэ. Мис ар абы и щапхъэ. Итӏанэ псыр езыр къапщтэу щытмэ, и пэм къыщӏэдзауэ къабзэу ара? Псы къабзагъэм тезышын, изышын гуэр точно пэж дыдэу къэхъуауэ умыщӏэу щытмэ, абы тетура? Къыбгурыӏуа? Андез къэпщта иужькӏэ, андезыр зыкъута точно къыпщыщӏауэ умыщӏэу щытмэ, пӏыгъыура ара? Андез къэпщтакъым, зыпӏыгъкъым сыщ. Ар точно гуэр къызэрыпщтар, къэпщтарэ къомыщтарэ пщӏэкъым. Абдежым дей къомыщтара зытещӏыхьыр. Мис ауэдэу щытми икӏи, зы лъабжьэ гуэр къыбощтэр абы тыбощӏыхь. Псым и лъабжьэр къапщтэу щытмэ, къабзэура. Ара? Мис а къабзагъэм изышын гуэр къэмыхъуауэ щытмэ, къабзэура. Тӏэйб, иджы мобыкӏи пщӏы, мыбыкӏи пщӏы жытӏа, ара? Нтӏэ, и кӏыхьагъыр пщӏы иӏэ, ауэ и бгъуагъкӏэ пщӏы хъукъым. Ар ин. Э? Иным хибжэкъым ар, цӏыкӏущ. Э? Е хъурей фынэмыщ. Э? Дауэду ар къызэрыпшэн? Хъурейуэ щыту щытмэ, е сэ сщӏэрэ? Зымкӏэ кӏэщӏу, адреймкӏэ кӏыхьу. Зымкӏэ пщӏыуэ сэ сщӏэрэ? Ауэ пщӏы жыдын, пщӏым нэмысу, адреймкӏэ кӏыхьу. Е ауэдэу кӏуэуэ щытмэ, сытми икӏи мис а жыхуэтӏа 100 квадратный жиӏэм мис абы хуэбгъэкӏуэжынура? Мис апхуэдиз хъууэ щытмэ, ар инура, нэхъ мащӏэмэ цӏыкӏура? Тӏэйб. Мыдей нетӏэрей къыжытӏам ещхьу пщӏантӏэм дэкӏ псалъэм папщӏэкӏэ псы зэрагъахъуэ гуэр, бочкэ хуэдэ. Ара? Е абы псы къызэрыхах кружкэ сыт жыдэн. Ар дэнкӏэ яхькъэ, ӏуэкӏэ яхькӏэ къагъэсэбэп сэ сщӏэрэ. А? Абы щхьа къэмынэу абыкӏэ андез къапщтэ хъунущ, гъусури къапщтэ хъунущ. Мыри ар дыдэм тещӏыхьауэ щытмэ, пщӏэкъым. И лъабжьэр къабзэра, кӏуэ зэрыфӏейр занщӏэу пщӏэуэ щытмэ, абы и ӏуэхур щхьэхуэу. Аркӏи мыри пщӏэми щхьэп цӏыхум и щхьэ щхьа хухэхауэ андез ирищту. Нэгъуэщӏым абы нэгъуэщӏыр фемыӏусэ жиӏэу. Мис апхуэдэу зыгуэр хихыныр макрух жаӏэ. Къыбгурыӏуа? Мыбы сэра андез иризыщтэн, мыбы зыри фемыӏусэ жиӏэу. Лӏэуэ щӏэмакрух дауэ щыхъурэ? А? А. Псы хьэлэлу щытыну ара? Фэ дауэ щыхъурэ? Нэгъуэщӏ щытыпхэр. А? Может, необходимость разговаривать в такой момент не будет. Вообще, сами собственничали своим домом. Сахабы про тапочки говорили со своих шляп. Собственность совершенно коммунизм. Собственничество. Собственность да. Tamam. Что имеется в виду, бутылку ты поставил, я этим пользуюсь. Да, кувшин. Макрух жаӏэ. Тэмэм? طيب. Сам. Ауэдэу жаӏэри къагъэнэжати. Ухуейуэра? Сэри зыӏысщӏэну. طيب. Итӏанэ модэу жаӏэ щӏэныгъэлӏ. Псы щӏыпӏэ ит псымкӏэ, псы гуэл хуэдэу сэ сщӏэрэ е псыкъуий хуэдэу, ауэдэм итымкӏэ андез е гъусул къэпщтэну нэхъыфӏ жаӏэ, псы ежэхым нэхърэ. А? Ар къызыхахар пщӏэрэ? Ар къызыхахар муӏтэзилэ жари щыӏэ зы гуп. Иӏтизал. Муӏтэзилэхэм и цӏэ зэхэпха абы. Акъидэмкӏэ деджэну щыта. Муӏтэзилэ сектэ, сектэхэм щыщ сэ. Фиӏэ гупсысэкӏэ тӏэкӏу къытемыхуэу, акъидэм теухуауэ. Дэ Ар нэхъ нэхъыбэу ар къызэрыхэщым Алыхьым и сыфэт Тхьэм теухуауэ, езым акъылкӏэ хуагъэфащэурэ ӏэджи жаӏэ. Сытми акъыл, акъылым тращӏыхь куэд. Ди акъылымкӏэ, ди акъылым къабыл ищӏыр тэмэм жаӏэ. Ди акъылым къабыл имыщӏыр зэримыгъэзахуэр, ар жей нэгъуэщӏу истолковать жаӏэ. Акъылра лъабжьэр жаӏэ. Мис сытми мис ауэдэ цӏыхухэм псы щӏыпӏэ итымкӏэ андез къапщтэ хъунукъым жаӏэ. Псы ежэхыу щытын хуей жаӏэ. Мис ауэдэ бидгьэ ӏыхьлыхэм я ӏуэху щӏэкӏэр зэрымытэмэмыр нэхъри къэбгъэлъэгъуэн папщӏэ, нэхъри къызыхэбгъэщын папщӏэ, мо ауэдэу псы итымкӏэ къэпщтэн нэхъыфӏ жаӏэ. Къывгурыӏуа? Щхьэусыгъуэр? Тӏэ, дауэрэ? Яни мис ар зэрыхъунур, ар зэрытэмэмыр, ар диным зэригъэдурысыр къызыхэбгъэщын папщӏэ. Абы ещхьу нэгъуэщӏ гуэр фигу къэкӏыжрэ? Когда постились евреи, он сказал два дня. Один до и после. Ар ещхьым, да? Ауэ ар къэгъэнауэмкӏэ бидгьэ зылэжьхэм зэралэжьым утемыхуэн папщӏэ мыуэду щӏыжаӏэу зыгуэр фигу къэкӏыжрэ? А? Зыри къэкӏыжрэ фигу? Хъер, фигу къэмыкӏыжмэ гъэным дауэт? Ауэдэрэ ныкъуэкъуэнумэ сыноупщӏынукъым абыкӏэ. Абы и щапхъэу сэ сигу къэкӏыжыр тэрауихь нэмэзыр унэра щыпщӏын хуейр. Мэжджытым щыпщӏ хъунукъым, жаӏэ шиитхэм. А? Мис абы и лъэныкъуэкӏэ къыбгъэдыхьу нэхъ ерыщ уекӏуу тэрауихь нэмэзыр мэжджытым щыпщӏыным тебгъэчыныхь хъуну. Тӏей. Абы ещхьу местым мэсхь хуэпщӏын жиӏэ. Ари шиитым къащтэ, махэм лъакъуэ пцӏанэ мэсхь хуащӏ. Мис абы теухуауэ дэ местым хуэтщӏынырщ, къедгъэлъагъуэ, къызыхэдгъэщ ар зэрысунэтым папщӏэ. Хъейр. Псым иджы езым хэс гуэр хэлӏыхьар, псалъэм папщӏэкӏэ бдзэжьей е хьэндыркъуакъуэ. Ара? Хьэндыркъуакъуэхэри зыхедзэ. Хьэндыркъуакъуэ псым щыгъуи хэс щыӏэ, хьэндыркъуакъуэ псым хэмыс щыӏэ. Ара? Дауэ дауэ зэрыпщӏэнур? Земноводные, есть тоже водные. Псы имыӏэмэ абы. Псы хуэбгъэувыну. А? Хвост. Сыт хвост? Ну, биологически надо знать просто. Ну, надо, что Я так не правильно определишь это, это биологию надо знать. Это вид, который находится постоянно в воде, и вид, который именно водным является. Щӏэныгъэлӏхэм жаӏэу щыӏэ, мис мыдэ къэпщӏэн щыӏэр щӏым тесу и лъэхъуамбэхэм я зэхуакум зыри дэт. Къыбгурыӏуа? Псым хэсым дэтщ. Мис абыкӏэ къэпщӏэн. А? Къыбгурыӏуа? Дэтхэнэра дэ псым мис а и лъэхъуамбэ зэхуакухэм дэтыр хэлӏыхьауэ щытмэ, е бдзэжьей хэлӏыхьауэ щытмэ, е сэратӏанщ. Зэхэфха сэратӏаныр? Сэратӏаныр ракра. Ауэдэ хэлӏыхьауэ щытмэ, абы щхьэ псыр фӏей хъуӏым. Езы псым хэс, хэс гуэр хэлӏыхьыжа щхьэкӏэ, абы псыр фӏей ищӏым. Тэмэм? Ауэдэ къабзэуи лъы, лъызежэ зыщӏэмыт гуэр псым хэлӏыхьа щхьэкӏэ, абы икӏи псыр фӏей ищӏ. А? Лъызежэ щӏэмыту сыт и щапхъэр абы? Бадзэ хуэдэ зыщӏыр, аргъуей хуэдэ, мис а цӏыкӏухэм хуэдэ. Тэмэм. Абы и дэлил къыпхуэхьыну. Мис а бадзэ сыт хэлӏыхьауэ щытмэ, псым зыри къызэрыщымыщӏыр. Бадзэ хэхуамэ, щӏэбгъауэу къыхэпхыжу. Шхыным Ауэдэ къакӏуэ. Жиӏауэрэ апхуэдэу къэхъуу щытмэ. Дауэ зэрыжиӏар? Хэхуамэ, бадзэ. Бадзэ хэхуауэ щытмэ, фи псым. Зэфэм хэхуауэ щытмэ, лӏо жиӏащ. Иджыри зэ хэпӏужи, хэпхыж. На одном яде, на другом противояде. Щыхэхуэм дей а щхъухь зыхэлъыр япэ ирегъэщ. Ара? Уэ зэ хэпӏужу щытмэ, мыдрей хущхъуэ зыхэлъыр хэплъхьэнур мыдрейр иукӏыжынщ жиӏа. طيب. Нтӏэ, мы хьэдисым дауэ ар къызэрыхэтхын? Нтӏэ хэлӏыхьащ гугъу мыбы хэхуащ, хэхури къахыжа. А? Псыр уефэну хьэлэлымэ, значит, андез ирипщтэну. Если морская вода халяль для омовения и мертвечина ее халяль для еды, то и речная она не ломает. А, уже нэгъуэщӏ къехуэкӏ. Бадзэ. Бадзэм ар хьэлэл уефэну хьэлэлымэ. Мыбы хэхуара хьэдисым зи гугъу ищӏыр. Хэхуэри псэууэ хэпхыжа. Дэ хэлӏыхьара зи гугъу ищӏыр. Хэлӏыхьауэ щытмэ. Мы хьэдисым абы хуэкӏуэрэ? Е? Мыбы къызэрыхэха щӏэныгъэлӏхэм етӏуанэу щыхэпӏужьэ. Хэбгъэлӏыхьыну ар? Хэлӏыхь хабзэ. Хэлӏыхь хабзэщи, ауэдэу щидэкӏэ. Ягъэ мыкӏынура жаӏэ. Ауэ занщӏэу псэмуи къыхэщым хьэдис. Тӏыгъурэ хэбгъэлӏыхьынура, ауэ хэлӏыхь хабзэщ, етӏуанэу щыхэпӏужкӏэ. Къывгурыӏуа? طيب. Зыгуэрым къыщӏахуа псыкӏэ андез згъапщтэ хъуну? Сыт абы? Е жыгым, жыгым и соккӏэ, е а жыгым къыпыкӏэ гуэрым и соккӏэ. Абыкӏэ андез згъапщтэ хъуну? А? Абы щытмэ ар псыӏым. Ар жыгым и псыщ, е къэкӏыгъэм и пс. Псыра андез зэрипщтэ хъунур. Псы жери къокӏуэ. Мор жи нэгъуэщӏыпсщ. طيب. Андез зэращта псыкӏэ андез зрипщтэж хъуну? Ара? Пэжа? Абы сыт зэреджэ? Псы къагъэсэбэпа жиӏэра? Псы къагъэсэбэпа. Щӏэмыхъуным гугъу щӏат. Сыт и щхьэусыгъуэ? Лӏэуэ абы жыфӏэну. Къабзэ хуэдэт ара? Цӏыхум щӏэжа. Ищӏэ лъэпкъыр къабзэу итхьэщӏри. Мис абы и щхьэусыгъуэр ара? Хъер. Ар андез гъусул аудэм кърипщтыныр, ауэ фӏей гуэр ирикӏэрыбгъэкӏ абы. Зэрыбабжьэ шындэбзий зэражьэ псонэ здихь хъуну ауэдэ псыр. Хъунущ. Мыхъунур модрейра андез гъусулра мыдрей фӏейр ирикӏэригъэкӏ хъунущ абы. Тэмэм? Нтӏэ адыгэм андезыпсыр икӏутыжын хуейщ жаӏэ. Хуэсакъыурэ икӏутыжын хуейщ жаӏэ. Зыгуэр жаӏэ. Ехьэлӏаӏэ? А? Лӏо къызыхахыр? Итӏанэ андезым псыр фӏейуэ езыр зэрыщымытыр. Кӏуэ андез нэгъуэщӏ кърипщтэжын абы и ӏуэхур щхьэхуэ, ауэ езыр фӏейуэ зэрыщымытым и щапхъэу бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам андезыпс ӏуэжа лӏо иращӏэу щыта щэхьабэ. Щахуу щыта. Мис ауэдэ зэ Билал къыщӏихат ауэдэ псыри, цӏыхухэр ежауэ дыщахущ. къызылъымыса, модрей къызылъысам и ӏэм къыкӏэрыжам щыщ щихуэщ. يعني абы берычэт къыхэкӏыну щыгугъыу арат щӏащӏэр ауэдэ. Тэмэм, ара кӏэщӏу псым теухуауэ, абы аджэ вопрос иджыри хэтщ и цӏыкӏурэ мысту щымыту зы лъабжьэ гуэрми хэмыхь. Нэса зэманыр. Аджэм мыбы къыкӏэлъыкӏуэр зэрагъэкъабзэхэм щыщу псыр къихьа иджыри нэгъуэщӏ зыгуэр зэрагъэкъабзэ щырэ. Зыгуэр ирагъэкъабзэу, нэмэзым ехьэлӏа гуэр ирагъэкъабзэ зыгуэр щыӏэ. Мис абы и гугъу къищӏынура ад-дибагъ, къун, гуэ къун, къун къригъэкӏыр фэ къун зэрыбащ. Фэр къун. Мис абы и гугъу къищӏынура. Мыр мыбы и гъусэу къыщӏэкӏуэр абыкӏэ абы ирибогъэкъабзэ нэмэз зэрыпщӏыну, фэлэмэ абыкӏэ нэмэзлыкъыр фэ зэрымащ, мэлыфэ. Е япэм щыгъуэ а фэм къыхращӏыкӏыу щыта псы зэрагъахъуэ. Псы ирагъахъуэу щыта. Мис ар къабзэ мыкъабзэ нтӏэ. Мис абы и гугъу къищӏынура. Тэмэм? Абы зэреджэ хьэрыпыжьэ ад-дибагъэ, дибагъэ. Жиӏэ сыт, дэтхэнэ фэри, сыт хуэдэ фэри якъуауэ щытмэ, дибагъэ ящӏамэ, къабзэ хъуащ. Сыт хуэдэ фэри якъуамэ, къабзэ хъуащ. Тэмэм? Зэракъур е зыгуэр къагъэсэбэп ӏэмэпсымэ гуэр, шыгъуми, нэгъуэщӏми, зэщӏэ ятӏэми, сытми зыгуэр халъхьэурэ, ягъэгъущ зэщырафӏейр, а псыӏэр къыхагъэкӏ. Е занщӏэу цӏыхум и ӏэр химылъхьэу щытми икӏи дыгъэм фӏедзэри, е жьым, жьыр къыздепщэм фӏедзэри, егъэгъу мис апхуэдэу. Тӏури мэхъу. А? Тӏумикӏи къабзэ мэхъу жаӏэ фэр. Ауэ зыгуэрым деж щхьэщокӏ жаӏэ. А ӏэкӏэ якъуа, ӏэкӏэ обработать ящӏар псыф хъууэ щытмэ. Абы щхьа фӏейуэ къэплъытэнукъым, къабзэщ. Псы щыпсыфым деж, гъущэм деж къабзэу къалъытэ. Ауэ мыдрей уэшх дыгъэм игъэгъуа псыф хъууэ щытмэ, фӏей мэхъу жаӏэ. А? Къывгурыӏуа? Ар жызыӏэ щыӏэурэ, ауэ нэхъ пэжыр, нэхъ пэжыр тӏури зэхуэдэ тхьэм жиӏэу щытмэ. Ар нэхъ, дэ тӏури зэхуэдэ. Ар нэхъ хэхауэ щытмэ. Ара? Сыт хэт и фэрикӏи, сыт и фэрикӏи. Абы щытмэ, абы ехьэлӏауэ щыӏэ хьэдис ӏэджи щыӏэ, Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам сыт хуэдэ фэри якъуауэ щытмэ, къабзэ хъуащ жиӏэу. Зи а Бухари, Муслим дей иту хуэдэ щыӏэ. Дэнэ? Маймунэ, а цӏыхубзым Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам и щхьэгъусэм мэл къратат. Сэдэкъэ хуэдэуи лӏащ. Арати, хыфӏадзэжа хъунти, Пейгъэмбарыр саллаллаху алейхи вассалам щыблэкӏым, абы и фэр къытехыу Хьэ фымыкъуарэ, хьэ фымыгъэкъэбзарэ, жиӏэщ. Итӏанэ хьэ къэвмыгъэсэбэпарэ, жиӏэщ. Мыр псэхэлӏэ хъуащ жаӏэм, псэхэлӏэ хъуами абы щыщу хьэрэмыр пшхыныращ. И лы пшхыныра хьэрэм, адрей къэбгъэсэбэп хъунущ жиӏэура. Тэмэм? Мис апхуэдэрэ щыӏэщ зыбжанэ. Ауэ мис митӏум я фэр къуауэ щытым икӏи къабзэ хъуну. Схуэдэ айтӏу. Кхъуэмрэ хьэмрэ. А? Цӏыхумрэ кхъуэмрэ. Хьэр-щэ? А? А? Хьэр хъуну. Цӏыхумрэ кхъуэмрэ жын деж къыхих. Айтӏум я фэ къыщынэмыщӏащ. Мыдрейр къэтщтэнщи, мис а зил ямышх. Абы зэреджэ хьэрыпыжьыр. Хъинзир, ара? Хъинзир, кхъуэр хъинзира? Хъинзира? Къурӏэным итщ ар. Абы и лыр, кхъуэм и лри ар фӏейщ, жери. А? И лыр кхъуэм фӏейщ, жери. Джаури къокӏу. Си дежым деж щӏэныгъэлӏхэм къызэрыхахыжар. Мыбы фӏейуэ жиӏэр и лыра. Нтӏэ псори фӏейуэ хьэм жыпӏэрэ? Жиӏэнкӏэ хъун зыгуэрым. Хьэрыпыбзэм модэ къыщыкӏуэм дей псалъитӏ зыбгъэдэт. И лыр фӏейщ кхъуэм, ауэ. И лыр кхъуэм фӏейщ. Фӏейм нэхъ пэгъунэгъущ хуэдэ псалъэра. И лыр кхъуэм фӏейщ. Кхъуэм нэхъ пэгъунэгъущ хуэдэ псалъэра. Фӏейра. Фӏейр абы нэхъ пэгъунэгъущи, псори къыздрагъащт. Аращи, кхъуэ псори фӏей. Кхъуэм дей зигъэзэжу ил къудейм дей. Къывгурыӏуа? Ари псори фӏейуэ къалъытэ. Псори щыфӏейкӏэ, дауэдизу мыгъэкъэбзауэ щытын. Фӏей хъуну, къабзэ хъуну. Ара? Фӏейр, дауэдизу тумыхами, зумыщӏауэ щытми, абы щыщ ӏыхьэ къыщынэкӏэ. Абы зыри пхуещӏэну. Араӏэ зэрыщытыр. Нтӏэ цӏыхур-щэ? Цӏыхур езыр къабзэӏэ? А? Абы ищӏыжкӏэ гуру обработать пщӏыу щытмэ, а? Тӏэу щӏэмыхъуну? А? Щӏимыдэр сыт-тӏэ? Щӏимыдэр. Щӏимыдэр фӏей къабзэра зытещӏыхьа цӏыхум и лъапӏэныгъэра, а? Цӏыхум пщӏэ иӏэра? Мис абы тещӏыхьауэ къызэращт. Цӏыхухэр Алыхь Тэхьэлам ауэдэу къигъэлъэпӏа цӏыхум цӏыху цӏыкӏухэр темыгушхуэн папщӏэ. Темыгушхуэн папщӏэ. Ар къагъэсэбэп хъуну, цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым щыщ зыгуэр къигъэсэбэп хъуну. Тэмэм? Хьэтта лъы ят дыдэр икӏи. Псапэу птымэ, птауэра, пщэну хуит. Уэ пщыщ ӏэпкълъэпкъ гуэр зыгуэрым епщэну хуиткъым, уэ узэрыхуейм хуэдэу къэбгъэсэбэп. Псапэмэ псап, щыхуэныкъуэм ирей. Тэмэм? طيب, нтӏэ хьэр-щэ? Хьэр езыр фӏейуэ къалъытэ. Хьэм фӏейр и кӏуэцӏращ. Е и кӏуэцӏым къикӏаращ. ӏупс. Зэра фӏей. Абы ипкъ иткӏэ хьэр псыфу зыкъыпщихъуауэ щытмэ. Фӏей хъуакъым. А? Къывгурыӏуа? Езы хьэр фӏейми. Мис абы ипкъ иткӏэ жи хьэр, ныкӏуэ абы теухуауэ иджы псалъэмакъи щыӏэ. Езыр фӏейми. Пщэи мэхъу. Птыи мэхъу. Яни иджарэ чырэ хуэдэу пты мэхъу. Чырэ сыт? Дэ. Кӏуэ дауэ гъэсара абы? А? Хьэ гъэсар зыгуэрым епт хъуну ахъшэкӏэ. И фэри пкъыуэ нэмэзлыкъри пщӏ хъунущ. Пэгуныр хэпщӏыкӏыу псы урефэ, андез ирипщтэ хъунущ. Тэмэм? Псыкъуийм хэхуэрэ къыхэкӏыжауэ щытмэ, и жьэр хэмыуауэ щытмэ, абыкӏэ андез ирипщтэ хъуну къабзэ. Гъусл ирипщтэ хъунущ. Тэмэм? Псым хэкӏыжрэ зиутхыпщӏрэ къыплъэӏэсауэ щытмэ псы. Абы щхьа фӏей хъу. Хьэ цӏыкӏу пӏыгъыу нэмэз пщӏауэ щытмэ, хъуну нэмэз. Хьэ цӏыкӏу и щӏэсыр. Нэмэз пщӏымэ хъуну? Нтӏэ. Ауэ жыхуэпӏэр ди псыкъуийм зыгуэр фӏей гуэр хэхуакӏэ дауэ зэрытщӏынур? Фӏей хъуа нэгъуэщӏ къашэри къеупщӏыну къэкӏуати, емынэм зэрихуэ и щхьэ техахэр къэбгъэнащ. И щхьэ тефпӏэн хуеящ, жери щӏэкӏыжри уигъэкӏыжащ. Хъуну, дэ хъуну. Кӏуэ хъуна дэ зи гугъу тщӏыр. Ар фӏыти нэгъуэщӏти абыхэм и гугъу тщӏыркъым дэ. Дэ лъабжьэ дыдэм, мыбы и лъабжьэм уех хъунукъым жыхуэтӏэр, мис ар къыбгурыдгъаӏуэра. Тэмэм? Зыхуэсакъынур и ӏупсра, и ӏупсра. А, и бзэм уесам и ӏупсра дэ. А? Ауэ абы къикӏым, дауикӏи хьэр къепшэкӏыу дэт хъунущ. Хьэр уи унэм щӏэбгъэс хъунущ. Дэ зыгуэркӏэ къэхъуауэ щытмэ, жытӏэурэ, ара и хьукумыр. طيب. Ара? Пэжт. Хьэм теухуауэ нэхъ ткӏийуэ къэкӏуа, къыщыкӏуар ислъамым ипэ. Иужькӏэ драхьеижауэ аращ а щӏэныгъэлӏхэм. Куэд ӏей, куэд ӏей хъуахэр зэранти, зэбжьыгъуэ нэхъ ткӏийуэ бегъымбарым къажриӏауэ щыта, саллаллаху алейхи вассалам, и ӏуэху. Иужькӏэ ар, а? Да, къэпщэху хъуна, любой, овчарка себе аш. Для дома, для храма. Частный дом, аж был вот. Да, хъунщ, мыхъуну. Хъуну, да? Хъунщ, да. Дэ къэпщэху фӏэкӏа нэгъуэщӏу умыгъуэтмэ. А? И нэхъыбэу ара? Е къыбохъуэж, е къыбощэху. Тӏури зыщ, а къэпхъуэжри къэпщэхури. А? Ахъшэ ептми, хьэпшып гуэр ептми, зыгуэр ептурэ къеӏыпхыурэ. Тэмэм. Арат Тхьэм жиӏэмэ куэд щӏэдейм де дыкъызэтеувыӏэн нобэ. Абы пытщэжын а фэм и ӏуэхум дэсгъакӏуэм. А? Зыгуэр къыбгурымыӏуахэт. А? Бахьэм щэ къэпщэхуэ ар лэжьыгъэ хуэхъуу сытуэ тэмэмэ. Куэд хьэр тэмэму къагъэсэбэпыну щытмэ, мис а диным зэридэм ещхьу. А? Губгъуэ ирагъэхъумэну. Унэри ебгъэхъумэну, ари абы щыщ. Уищэкӏуэну, мис апхуэдэ гуэру щытмэ, ягъэкӏыну. Хьэм нэхъ узыхуэсакъын мис а хьэр ирагъэзауэ нэгъуэщӏым, мис апхуэдэу щыӏэ, ар хъуну. Или корейцы. Яшх, а? И ӏупсыра? И ӏупс. И ӏупсыра фӏейуэ къэлъытэ. Абы и гъэкъэбзэжыкӏэм и гугъу къытщӏын иужькӏэ Алыхьым жиӏэщ. Мызуращ, ӏупс жаӏэра къызэрыкӏуэр, мыдрейр щхьэмкӏэ. И пэм къикӏыр, да? А, мыдрей и кӏуэцӏымкӏэ. Щхьэмкӏэ хьэлэл, да? Они обычно именно Къыбжеӏэ. Ну, ладно. Вот это, вот вот зэсщыху. Бгъэдыхьэри сымылъагъуу зэуси пятно осталось, къэгужьеяуэ. Дауэ пщӏа? Семь раз. Тэмэм. Аращ. Дэ зыри жыпӏэну. Дэ ди духын Тхьэм жиӏэщтмэ, صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.